i micapiyay itini i Kalingku ya Suhuakay, ya 中仁 hananay a pungkang kiyami haw sa ayza kapah tu a culilen. Sa i tawya kiyami haw sa u sakapitu kuyni a pungkang i sa u mahaminay tu kapah tu a culilen. Sa sazikuzay sa uza tudad ya 仁水 hananay a pungkang, ayza caayna kaculil. Sa i tawya kiyami haw sa mihiya isaw mibakudang isaw tu sapi罐頭. Sa tuyza a 意思 kiyami haw sa, uza satu misakakaway i labu kiyami haw sa tunu namuh sa isaw i tawya a demiad. Sa uyza sa, uyni a pungkang kiyami haw sa, anca caay ku satanayu'ay tuya Suhuakay hananay kiyami haw sa, nika caay kadayum sa kiyami a sanga'an kuni a zazan. Zay han sa u liwliw kiyami haw sa caay kakapah a sanga'an sa. A mahicaay na azihaw nu mita. Hang palalic a mibakudang isaw halunghung sa kuni u suni tungusay uyni ya Suhuakay hananay kiyami macapi tu mahamin matung ku zazan. Ayza miawas taayaw tu cacay kiyami haw sa, mahamin tu kuyza Suhuakay a zazan tuyza itiza i 中仁 hananay a pungkang. Ayza bulad 205 a demiad kiyami haw sa makuantung tu kuyni kapah tu culilen. Uyni ya Suhuakay a kawaw kiyami haw tuni u zazan sa, anu azihen ku pungkang sa walu. Ayza pitu tu ku makuantungay kapahay tu culilen. Uyni ayza makuantungay kiyami haw sa itiniay i lalabu nu Kalingku. Saayaway a kapahay tu a culilen a pungkang. Hang uyni satu u watuci kiyami haw caay sapapipahanhan isaw, a mikutkut isaw sa malazazan tu aca, uyni na uyza ya 中仁 hananay a pungkang. Pakalaan tu cacay a maluput 607 a demiad. Sazikuzay sa makapah tu ayza a culilen. Uyni satu ya 交通部長 atu tuni 公路總局局長 kiyami haw sa tayza sa isaw a pawacay isaw tu nikangelu nu misakakaway itiza atu paicelang tu manglungay a misakakawaway. Zay han sa uyni na 中仁 hananay a pungkang kiyami haw sa, anca caay katanayu kiyami haw sa, caay kadayum sa kiyami a sanga'an kuni a pungkang. Sa itini i liwliw kiyami haw sa datus kiyami, anu itini tu nu pabawan sa kiyami sa datus tu a sanga'an sa. Kiyu u tanayu kiyami haw sa cacay a maluput 200 a depahan sa. Kiyu itini i lalabu nu ini a pungkang kiyami haw sa, uyni u akuti' uzu maku takalaw nu akuti' sa kiyami. Sa mangalep isaw kuni uyni u cambul tu acaca kadatus nuni u bali sa ku kamu. Kiyu u tizaay a malukay a misakakaway a kiyami haw sa, uzu macaledes tu kiyu caay kataneng ku bali kiyu bulit satu kuheni. 那每一次的壅水抽坍，其實對大家的恭敬就是一個打擊啊，就是倒退嚕了啊。本著這個堅毅不拔的精神啊，一步一腳印，把這樣的一個工程繼續往前推進啊。所以說才有今天貫通典禮的一個歷史的一個一刻啊。 開挖最長的一段，2600多公尺是吧？同仁都必須要戴著面具，等於是讓你的空氣最起碼的要維持一個健康的程度。所以這中間的辛苦啊，我真的是覺得非常非常感動。 Ayza u hamin a Suhuakay kiyami a zazan, uza tudad ya 仁水 hananay a pungkang ku caay kasanga' isaw. Uyni satu citungusay tu ini kiyami haw sa, mabilil tu isaw misakapah hini sa adasay itini nu ayawan nu 2020 a mihcaan. Sa balucu' nu hini kiyami mahamin tu a matung ku Suhuakay. Ci Imiko misakamuway.